Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынбеи уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа излахәыз аиԥылара ааиртит Очамчыратәи араионтә еизара ахантәаҩы Адгәыр Кәыҵниа. Иара иазгәеиҭеит араион ахадас ирыдгало акандидатура араионтә еизара аҟынтәи ахаҵгылара шаиуа. Иҳәеит араион ахада ҿыц заа ицоз аиҭакрақәа ишрыциҵо азы агәрагара шимоу. Анаҩс араион актив рҿаԥхьа дықәгылеит атәыла ахада Бадра Гәынба. Аамҭала араион ахадара азиуеит Кациа Алхас Зураб-иԥа. Сара сгәы иаанагоит, иара азакәан ишаҳәо еиԥш, ааигәа хара имгакәа ашәҟәы араионтә еилазаара ашҟа иааҳашьҭуеит Кациа Алхас абри аҭыԥ аҿы ишьақәыргылара. Акыр зҵазкуа хҭысуп ҳәа изысԥхьаӡоит алхрақәа раамышьҭахь амчра ҿыц аназааиуа, ауаа аԥышәа змоу, адырра змоу, ҳҳәынҭқарреи ҳаԥсадгьыли ҳауаажәлари бзиа избо анапхгараҿы ианааиуа. Убас дысԥхьаӡоит Алхас Зураб-иԥа. Уи шәара ижәдыруа иоуп, араион аҿы акырӡа аџьабаа збахьоу иоуп. Сгәы иаанагоит, араион иқәынхо рымаҵ аура, апроблемақәа азнеира, апроблемақәа аӡбара азҵаараҟны акыр дхәарҭахап ҳәа. Ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Беслан Владимир-иԥа арҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны иара ихатә џьабаа, иара идунеихәаԥшышьа злаҟоу ала, иуаажәлар пату рықәӡаны, ихынӡаилшоз араион амаҵ ахьазиуаз азы. Иаҳбоит аиҭакрақәа, аҽыԥсахрақәа, сгәы иаанагоит, Алхас Зураб-иԥа уи иҟаиҵахьоу инацҵаны, ҳауаажәлар рымаҵ аура дазыхиоуп ҳәа. Иара убас аиԥылара иалахәын Жәлар Реизара адепутатцәа гәыԥҩык. Урҭ рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭеит араион ахада ҿыц адгылара ширҭо атәы. Иахьа араион ахада ҳәа иҳадыргало аҷкәын, иаҳдыруа ҷкәыноуп, ара иҭоурых рҳәеит, ҳара ҳганахьала изыҟаҳҵоит адгылара, ҳалызхыз ҳажәлар, бжьыуаа, ара адепутатцәа иҟоу, иахьа зегьы аамзаргьы, увараҟны ҳгылоит, аусқәа рҟын, ҳраион аусқәа рҟын, аизырҳара аҟын, адгылара шуаҳҭо, увараҿ ҳҟалоит. Араион ахада инапынҵақәа рынагӡара зыцҵоу Алхас Кациа диит 1987 шықәса рзы Аӡҩыбжьа ақыҭан. Аӡҩыбжьатәи абжьаратә школ доушьҭымҭоуп. 2010 шықәса рзы қәҿиарала далгеит Воронежтәи аҳәынҭқарратә абнатехникатә академиа. Аԥсны арбџьармчқәа рҟны арра маҵзура дахысит, имоуп алеитенант еиҳабы ичын. 2020 шықәса инаркны ареспубликатә унитартә наплакы Гәылрыԥшьтәи абнанхамҩаҟны анапхгараҭаратә ҭыԥқәа ааникылон. Алхас Кациа атәыла анапхгара ирҭаз агәрагара иҭабуп ҳәа хҳәаауа иазгәеиҭеит идыррақәа зегьы шазикуа араион асоциал-економикатә ҭагылазаашьа аиӷьтәра. Иҭабуп идуӡӡаны агәрагара ахьсышәҭаз, даара ибзианы еилыскаауеит, аҭакԥхықәра иацу исыдыжәгалаз аус, ибзиангьы еилыскаауеит ишымариам, аус дуқәа ҳаԥхьа ишышьҭоу. Аӡәы ихала илшо акгьы ааӡам, убри сҳәар сҭахын, раԥхьаӡа инаргыланы абра итәоу абжьыуаа, Очамчыра администрациа аусзуҩцәа, аԥышәа змоу, аџьабаа дуқәа збахьоу араион аҿаԥхьа, Аԥсынра аҿаԥхьа даара сшәықәгәыӷуеит. Иаамышьҭахь ҳактив абра иалахәылоу Очамчыра зегьы, Очамчыра араион, ҳқыҭақәа рзыҳәан ақыҭа алахәылацәа, ҳадминистрациа ахаҭарнакцәа, ҳбыргцәа абра Очамчыра иҳамоу апату зқәаҳҵо, ҳдепутатцәа, ажәлар реизара адепутатцәа, араионтә еизара адепутатцәа зегьы махәҿала абра уи аԥхьагьы аашәырԥшхьан, аусура шәазнеишьа зегьы ҳшәахырқәа еибаркны, ҳусура аԥхьаҟа иацаҳҵап ҳәа убри агәаанагара сымоуп, раԥхьаӡа инаргыланы шәара сшәықәгәыӷуеит. Араион актив алахәылацәа ракәзар, рықәгыларақәа рҟны иазгәарҭеит араион ахада ҿыц ргәыӷрақәа шидырҳәало. Алиас Қорсаиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.